Hello, selamat pagi bala kaban. Nyadi saritu aku ka nunjuk ke chara kereja senapang ikan ke digaga aku. Laban mayuh aga bala kitai enda nemu deh fungsyen-fungsyen sereta chara ka ngena utai tu. Sida iya mayuh PM aku nama tu baka ni line release tu bekerja bungee system tu bekerja tali layout ba atas tu bekerja tali baka tu lah. Nyadi penting kitai ka nemu baka ni chara tu bekerja enggau manah laban enti kitai ka ngena mesti kitai ka nemu baka ni chara kereja iya. Okey. Tu adalah contoh. Baka tu. Tu disebut kami line release. Enti ditimbak ke kita iya akan terlepas. Iya mesti disangkut kita baka tu lah. Negi ku nunjuk cara penuh iya. Okey ku buka dulu ah. Okay, bermula ari tu, tu trigger CNC, tu line release, tu safety lock. Udah nya, tu bungee system, tu clipper enggau tali enggau clipper protection lah tu. Uh, tu nama tu? uhh wishbone sekali enggau tali penyangkut getah baka biasa lah double layer getah ke bansa tan empu lah. Untuk ba body aja tu bisi uhh iya empu dawai lah dipasang kitai sama da kitai ka pasang dawai tu pun plate stainless steel. Anang ngena besi lah laban besi ka bekarat kitai tu ka ngena utai lama ne. Enti ulih semua komponen dalam senapang ikan anang ngena besi paling kurang stainless steel. Gua iya enda bekarat sereta iya ulih tan betaun-taun deh. Okey, aku nunjukka chara ka ngena iya. Mula pasuk kitai dawai tu baka biasa lah. Tulak kitai, tulak kitai ke nya. Okey. Ha, tentukan tu ke belakang dulu ah. Line release nya. Ha, iya udah bebunyi ke nya. Lay kitai dak tali iya. Peda kita tarik lurus. Tu nya engkah ke ba baruh tu pusin ke baruh kitu pusin baru tan ke kitai lah. Tu pusin baru anang salah leh ngaik ke bebalut tali senapang ikan kitu. Peda kita bemanah nya tarit kitai tu tujuan banji tu gua iya baka spring tu. Okey. Ya udah dia. Sama da kita ka narit ke kebaruh kitu pun nadai ngawa. Awak kita ke tu aja pun nadai ngawa. Udah nya baru kita narit senapang ikan tu. Senapang ikan tu teguh iya. Laban getah tu 14 mm tebal enda ulih tarit kita sejari aja. Nyadi kena dua jari lah. Baka aku tarit ku baka tu lah. Untuk keselamatan. Tok gamai kaban. Kenya. Tok safety lock ya. Nanti tarik kita safety lock tu nulih picit kita ya. Ya udah lock dah. Selamat sampai kan pengen kita. Laban enda dikaji bala profesional lah. Orang ke ngaga-ngaga utai tu lah. Dikaji orang manah. Nya meh iya memang manah meh. Aku sigi enda dry test laban dry test tu bahaya. Tu baka engku, engku selalu digaga aku pandak ika tu aja deh. Laban iya pemai udah kena kita kelalu lama betaun-taun iya enda tepeliak nya meri iya. Brek nangka tu aja. Tu brek ikan ku kami. Laban enti enda digaga deh brek ikan tu pama ikan enu belesut deh. Enu ke nya eh enu sangkut deh nama tu enu kelebus iya. Nya tujuan brek iya. Okey kitai ulang baru perati kita bekeni utai tu befungsi eh. Nyadi aku lepas tu aku enda dra timbak ba uhh ba darat tu bahaya deh untuk faktor keselamatan ku enda temu untuk ba darat tu lah. Tauka nama digaga orang ngena wishbone eh. Baka kitai udah benung nimbak kitai lama kira sebulan kitai enda nimbak ila. Buka kitai tau chabut kitai aja. Ba ditu aja kitai muka. Enda ibuh kitai muka ba ditu ngagai kitai kiruh nanchang banyak kali deh. Simpan kitai getah tu lumur kitai minyak simpan dalam petai is. Ba kawasan orang ka sayur nya. Iya lebih tan lah enda retai. Nya semina fungsi aku untuk lebih mudah kita meda peda kita ke ba senapang ke besai agi ku nya. Buka tali tu. Udah nya chabut getah chabut getah simpan ke dalam tayers. Oh lupa ka madah ke tu. Ba setiap senapang digaga aku iya bisi lubang tu. Lubang tu tujuan iya nama tu kena kitai masang tali baka tu lah. Tali baka tu. Enti enti kitai nimbak ba sungai tu aja. Tarik kita kia. Balik kita terit lah. Baka timbak kitai empurau ke apa ke. Enda jenak dia enti telepas senapai ikan kitai. Taban ke empurau ke apa ke telepas ari jari kitai bisi safety agi kitai. Nya tujuan ne. Sama ga ba ditu. Tapi enti senapang panjai baka tu enda kena kami nimbak ba sungai. Kena kami nimbak ba laut, ba tasik lah. Ba tasik. Nyadi baka tu iya ke disambung kami enggau pelampung. Bisi tali panjai, tali 30 meter ke 50 meter ke nya. Kena tenggiri besai-besai awak kami ja iya ngunyut pelampung nya. Biasa iya enti nyelam laut pasang ngena reel. Tapi enti baka kita ba sungai pun ulih ngena reel enti lubok-lubok da dalam tu. Tujuan ngena reel tu contoh ke tu deh. Eh salah. Contoh ke tu. Buka kami banji sistem tu. Tu nya sambung kami terus direct enda ngena banji sistem atau banji sistem. Derek terus enggau iya body empu ditu. Buka klip tu sambung terus ditu. Baka ke enti timbak kita ikan ba karang, timbak kita iya bedau agi mengkang ba karang. Lepas ke kita reel tu buka kita lepas kita bai kita senapang tu niki ke bot ke deh. Awak ke ikan nya ngunyut ba dalam ai din. Nalah nalah bibat deh ikan dalam ai deh laban dalam 30 meter ke 40 meter ke nya. Deh nadai seput agi. Nyadi awak ke dulu deh ngambi seput ke atas deh nya baru deh nurun baru. Nya tujuan kami ngena reel. Tu 50 meter pemanjai tali ku tu. Okey setakat nya uhh penerang aku pasal naka ikan tu. Suri lah enti ku enda ulih nyaut tanya kita ba PM tepi nya. Kelalu mayuh nalah saut ku. Kelalu mayuh orang nanya nalah saut ku. Uhh baka tali-tali bansa tu baka ke dikena aku tu ulih dibeli kita ba kedai gintik. Tapi biasa iya local lah jual orang enti ba Malaysia ditu laban susah ka ngiga utai original. Enti ka ngiga original mesti ka order. Iya original kitai ka barang original mahal meh. Beli local ulih kena tapi enda nentu berapa tan lah. Tapi enda irau enti baka keluaran aku sigi te bansa ke manah-manah magang meh. Ila aku kita tau request apa-apa video untuk pengetahuan bekeni cara nanching tu bekeni nya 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 kita tau request baru ira aku demo ngagai kita bekeni cara ngaga iya. Nya aja lah penerangan ku sehari tu. Aku ngarap enti bisi salah nya minta ampun meh laban kengka ke penemu aku di share ku ga mimit. Sorry lah bala utai enti bisi salah deh. Kitai bela sama kunsi penemu nadai salah pelaba aku. Guai kena memajuka kitai sesama diri deh. Terima kasih.